Aku pakai bahasa Indonesia saja, ya, tabi. Beda aku ngerana, payo kuakap bas marga Barus. Karena si ngerana, kakak kami kalimbubu kami Barus mergana. Erbelas kam lebe. Ayo, enda enggo aloken kami. Tapi sura-sura kami kam nge lebe erbelas. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus, Tuhan, Borena, dan banci jenda ndaken acara mora-mora. Kami mengatakan turut erceda ate. Ya, i bas kawasan Mas Bapak Egi, ya. Nah, dia mereka. Jadi, selama ini pun, ya, naras kami ini, ya, sangat baik lah, ya. Kami sering komunikasi, bicara, ya, sharing. Makanya kami juga sangat merasa kehilangan, ya. Terakhir kami ketemu waktu pertemuan tahun baru, ya. Itu juga kami masih cakap-cakap lah, apalagi beliau sangat senang gitu, membuat kami tertawa. Tertawa seperti itu. Makanya, terakhir pun kami sebelum pulang, kami bilang, "Sehat-sehat kam terus." Tapi ya, namanya kehidupan, semua pasti ada akhirnya, ya. Nggak mungkin selamanya kita ada di dunia ini. Mungkin inilah waktu yang terbaik, ya, kesempatan yang Tuhan berikan. Dan saya percayalah, karena kami juga sering berdua ngobrol, sharing tentang firman Tuhan, sharing tentang kiniteken, bahkan sharing tentang hal kematian. Dan saya lihat, naras kita ini udah, dari awal pun dia bilang, "Udah, saya udah siap." Udah siap, katanya. Makanya, kami pun berharap buat diaken kami, yang selama ini sangat luar biasa lah. Anak-anak ini, tetap kam kuat, ya, serahkan semua kepada Tuhan kita Yesus Kristus, ya. Saya percaya apa yang dijanjikan Tuhan buat orang yang kasihinya. Seperti dikatakan di firman Tuhan, berharga di mata Tuhan bagi orang yang dikasihinya. Saya percaya, orang kita ini, Tuhan yang kasihinya selalu, dan saya percaya Tuhan sudah berikan tempat yang Tuhan janjikan buat yang percaya kepadanya. Ya, jadi kam kuat ya, akhirnya kuat megegeh, serahkan semua kepada Tuhan kita. Aku pe masih tidak berbicara, bujur. Bujur, i jenda itambahi kami. Bujur man bandu kerina anak beru kami, kam Kembaren mergana, kami i jenda i bas Ginting Munte, i bas kami si mupus turangku. I jenda enggo nderbih ialoken kami manah-manah i jenda ipeseh kami man kam, teman sendalanen kami, agi kami, Mama Uda, kam bas aku kuta gi, jah pagi. Ipesehndu man kerina kade-kadenta, si jenda kami Ginting Munte, si mupus turangku, enggo seh kerina iban kami, terbeluh kam pagi turang. Bapak Reva, enggo nasa jenda. Aku minta maaf bandu, tapi karena ada satu dengan lain hal, dia harus pulang dulu. Dan penting, e maka aku nca seh i jenda, e maka la mengurangi hormat kami man bandu turang, mulih kam pagi, pesehndu pagi, pesehndu pagi enda man kade-kadenta kerina si jah, tandana turangku lanai ras kita i rumah. Ialokenndu. Bage ngenca kami beluh ngerana i bas kalimbubundu, tapi pasu-pasu i bas kami nari kalimbubundu, sehat kita kerina itadingken bere-berengku. Ningku sekali, saya sangat bangga ya, baru saya tahu turangku ini bere-bere Ginting Munte. Biar kita dulu sama juga di Margahayu, tapi baru saya tahu turangku Ginting Munte. Kami kehilangan, kami kehilangan anak beru. Tapi nggak ada juga turangku di rumah, tetaplah kita jalin hubungan yang baik, biar teridah lalap kekelengen i bas jabunta. Bujur. Langsung saja lebe tujuken kami man kam keluarga. Makana kami si ngalo perkempun merasa sangat kehilangan i bas kelawesen abang kami enda. Bage ka pe tanda-tanda si enggo ialoken kami, enggo seh bas kami ras batuna. E makana i bas kami, tegun kami ngerana sekalenda kami si ngalo perkempun, bahwa i bas si terjadi ku tengah-tengah jabundu, mungkin enda me akap Tuhan si terbaik untuk saat ini. Sieteh makana kematian itu adalah hak Tuhan. Jadi uga maka enda isingetken kami gelah min lit bas kam balem-balemna rukur. Soal tahlil murah-murah ate langa tepat waktuna ras kai si deban bagenda ungkapken kami perlu lit ndai bapa tengah jabu atendu. Serahkendulah man Tuhan. Jadi, i bas sada kami kerina Barus mergana pe ikut ate. Jadi bagaimana perlu kami kata perlu i bas kami si ngalo perkempun Barus mergana. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami, Barus mergana, bage pe puang kami, Turi mergana. I jenda tedis kami, Tarigan mergana, Agulas, nandangi kam kerina anak beru kami Sembiring mergana i bas kelawesen. Kelangan kami Bapa Edi. Bandu turang kami Nande Edi. Wari Senin erdih, Senin erdih, kami berita silih Bapa Edi enggo lawes ninggalken kita. Mis kam kutelpon. Aku paksana la ibandu. Maka aku pe ugalah kari. Sanga kam kutelpon, butuh kam denga jadi sasana. Tentu murah ateta. Wanda kam erbelas. Silih kami enggo ndekah sakit ras sada tahun enda me. Tuhu-tuhu ia arus mulih-ulih ku rumah sakit. Idah kami uga kam ngarak-ngarak silih kami. La kam saja ngenca, tapi teluna kam turang kami ulu teri pe. Engkelengi silih kami gelah alu pengarapen banci ia sehat mulih. Lit ka nge sura-sura paksa si aba si lehen ku Penang, alu pengarapen ntah pagi i je banci dat penakitna bereken tambar, mesinteng banci kaya malem belihi. Ndekah kam ngarak-ngarak silih kami. Tambah kam sisada turang erkiteken bas paksa Covid la pe la kita banci kita jumpa. E maka wari si sendah, wari si taruhken ia. Dua wari si nderbihi enggo lawes ngadap ku Dibata. Enggo dung perjuangenna doni enda. Morah tentu ateta. Kami pe kalimbubu Tarigan mergana. Morah ate kami lawes silih kami. Tambah morahen ate kami turang. Lit sura-sura kami mabanakan. Gelah sangap kam sehat silih kami la tersehi. Pengarapen kami paksa si gelah sehat ia. Tapi gundari kepeken cidahken Tuhan. Enggo ia sehat. Lanai lit penakitna. E maka bagem turang. Man bandu pe kerina anak beru kami Sembiring mergana. Lanai erkuni-kuni. Toto kami megegeh kam ras bebere kami bage pe kempunta. Pelaus silih kami Bapa Edi. Enggo ibabana penakitna. E maka pengarapen kami, sehat kam kerina turang kami, bebere kami ras kempu kami. Itadingken silih kami. Kari si taruhken silih enda ku ingan pengadi-ngadinna. Wari enda me terakhir kari sidah rupana. Pagin enggo ia tading jadi kenangan. E maka sada pengarapen kami kalimbubundu. Bagi selama enda i bas kegeluhenna silih enda, banci rusur mereken pertawa-tawan. E jadi inget-ingeten man bandu gelah kam megegeh. Tetap amin pe lanai ia ras kita. Kenangan e pengarapen kami erbanca kam megegeh bage pe kami kerina kalimbubu Tarigan mergana. Enda me si banci peseh kami lebe, bas kami kerina turang si tading i bas Bandung enda, kari tambahi senina kami si deban, kita lebe. Jadi dengan tambahi. Hormati kami. Pendukung kami Karo mergana. Itu pun. Beru kami mergana. Kurang perlu tadi dia. Kami. Mama. Kalimbubu. La metumbur. Kawari pe kami seh i Bandung. Kami i Hemaru. Maka turang beru kami Sembiring mergana. Labo ndauhsa kami reh Surabaya nari. Ketika bage kahun kami, kebiaren kami, terutama bas turang kami. Uga kami perciban turang kami. E maka, i bas wari terakhir, taruhken kari si ku inganna si rasa lalap. Pengarapen kami, turang, sada hidup turang teluna. Senina kami, kau persada arihndu ras keluarga sini, Sembiring mergana. Kula lit beda-bedakenndu gelah arem gegeh tampah pasti. Tek aku, maka tambah gegeh erkiteken kam serayan Tuhan. Kami gini latihenndu turang. Tapi la lit waktu si pas katawari. Dehe enda lawes, tapi tetap si terbaik. Ini latihan sini, ini latihan dulu, takut. Dan bagi padan si kuberiken man si. Lit denga bere kami, lit denga kempu. Tetap nggak bisa. Rindu terus. Kualitas perantauan bela kita. Kita Tuhan katawari bab si njaga kita. Oh iya, oh, terus kita kam lebe kepala sendiri. Kita man Tuhan, pas keselan ate. Lebih nyamati kami kam. Terhibur kami. Apai gelarndu? Itujuken kami. Man, untaiken beru idana, kami pe. Kena keluar kami. Tetap aku ingeti 8 tahun kurang dari rumah. Ku kejap kami kal kelatihen. Dan tapi sada kal pemindon kami. Megegeh kam. Ngenca dalan. Pindo gegeh man Tuhan. Ersada arihndu kam keluarga Sembiring. Ikut kerina ras kemberandu. Tandu sendiri adi beru Tarigan enda bagenda ke Sibal. Iya, Nande. Iya, Bapa. Anakku Egi. Egi. Kelengi mamandu, nakku. E kal rudang-rudang kami. Nande terasabu adi kam. Keleng enggo orang tuandu, nakku. Sangap kal kerina, e sura-sura Tuhan, adi kerna bapa ngasabu. Enggo seh padan anakku. E ngenca pesanku man kam. Keleng arindu, nakku. Kai pe niniku di. Ulanai kun, kun, ya. erjanji, bage pe kempu Mesir Galang, seh bagi sura-surata, bagi sura-sura bulangna. Ya, jadi harus, Nak. Ini udah papa, udah mama. Harus kuat topangen Egi. Ya. Kam pe nadi kan. Pintu man Tuhan, e ngenca tambah setutu. Adi kerna kami manusia, turut ngentotoken kam gelah kam sehat, tapi si paguhna kal si megegehna, Tuhan ngenca si metehsa kerna kegeluhenta. Bas kal nari turangku. Sehat kal nande beru Tarigan, tadingken. E maka sehatlah kam ku rumah. Mejuah-juah kal kami kerina tadingken. Bujur. Kami berita telepon kami ras Bapa Tengah, maka apa-apa la banci kujual kami. Aku enda mewakili sa. Bagi pe enda aku la ikut, kan perminggu pe apa tadi kerja. Jadi, ini nandai kakak nandai kira maka abang enda apa kami di Bandung. Sama kami berenda i Bandung. Tang pe berenda aku seh ku Bandung enda, ertelepon bapa men abang enda. Tapi di kami, arak-arak saat itu enda teluna, enda bapa. Jadi, apa, nyerahken tanggung jawab guna ngerah kami, kami enda teluna i Bandung enda. Tunggu, aku ngenang bagi bapakku selama enda, selama aku tadi di Bandung. Ukurna mehuli kal nandangi kami. Tapi kami si telu enda erbagi tingkah kam. Tapi aku enda labo ia menggeluh. Bagi kin ngelatena. Tentu tuhu tuduhkenna, maka amanat bapa sisehken amanat bapa enda idalankenna. Bage me bang. Tengah, asup kami ulih ngenca kerina si enggo iajarken, si enggo bereku man kami. Kam enggo lawes ngajarken kami. Beru. Bese, abang. Di selama enda setiap ertelepon ras kaka, maka dalam ini, Bu, pasang di rumah sakit. Cuci darah ke abang, jadi la kita sempat ngerana. Ka man bandu turang kami, kaka tua. Pas bagi ada cerita pengalaman kaka. Dulu ka, la dulu, Pak, 12. Tapi itu aku, maka pasti kamu dulu, pasti kamu kuat. Jadi, man bandu, abang, jadi bilala, pas abang enda enggo lawes, kam enda pengganti, jadi bapa kami Bandung enda bage ras abang bapa Mira. Tetap ersadalah arihndu i Bandung enda, adi aku pagi enggo kam mulih ku kuta. Ulih-ulihindu, i bas kam sibuk, teleponindu, kaka tua enda. Ula pediatndu e sisada. Bage pe nandangi kam kerina, beru kami Sembiring Kembaren, erganci-gancilah kam kerina nulihkenca ku Kopo. Gelah bage ketua enda pe la kelungen tangkapna melumang, kal itadingken abang enda. Ganci-gancilah kam kari, tah lagi ngerken sempat tu, teleponindulah ia. Jadi, ulih pe kari kuta, ada tetap arihndu kerina kutadingken i jenda. Sehat mejuah-juah kam, di abang enda, ke aku, ia enggo dat kedamen ras Dibata. Kita setarikenna pe sehat mejuah-juah kita kerina. Jadi, bagenda me i bas aku nari, Tuhan si masu-masu kita kerina, terlebih nandangi kam biak senina kami si Bandung, bage pe ras perpulungen, i sada perpulungen kam ras kaka kami, e pe tuhu idah kami mejile bandu kerina i bas ngaturken kerna acara kelawesen abang enda. Lang adi berkat aku, uga nge kari i jah, uga nge kari acara e, i ja nge kari iban, e rusur pertanyaan bas ukurku. Tapi cakudah, seh aku jenda, seh ku bas paksa enda, mejile kerina i bas pengaturkenndu, e makana labo aku beluh ngataken bujur man bandu kerina, kam biak senina kami, bage pe kam kerina perpulungen i Bandung enda, Dibata ersimulih man bandu sekalak-sekalak. Jadi, enda me kata i bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si imuliaken Tuhan. Kami kembali berguru kami di dalam berada, berkaya, berada, dan gitu, berada, berada. Man bandu kaka tua kami, kami memang sempat memberikan berita abang enda, dan berita lawes buat kami. Memang selama enda memang kami, kita memang kurang komunikasi, jadi juga pengerjaan abang seperti yang sakit. Kurang berkomunikasi kami, dia naik kayu budi, karena rasa saling komunikasi, gelah si itu kira-kira bas tanah pelajaran enda. Bagaimana sebagai manusia beriman, kita yakin abang enggo tenang. Jadi, gundari kitalah si doni enda untuk saling mengasihi, bagaimana membantu bere-bere kami, Egi. Jangan lupa untuk selalu berkomunikasi dengan mama. Karena kalau ada Egi, maka mama lebih tenang. Jangan serahkan mama sama bibi-bibinya semua, tapi kamu sebagai yang teman utamanya dalam menjalani kehidupan ini. Jadi, man kam memang salah kami, andai kita ini, bagian si kami, kami ikut seteda, makana abang enggo tenang i surga, kita pesta kena sehat kita kerina. Bujur. Dage, perpulungen si erceda ate, si niamati kami kam keluarga, anak beru kami, Sembiring mergana, aminna gia i bas paksa enda kita lit i bas erceda ate erdandanken kelawesen bengkila ngadap ku Dibata. Tapi erkiteken tek kita maka bas kecedan ate pe la terlepas arah kuasa ras keleng ate Dibata, e maka bas kecedan ate pe patut denga sikataken bujur man. Jadi, adi aku secara pribadi, Didi, enggo kuakap seri kam ras Bibi si Tanjung, turang bapa kal. Sebab bage kin barenda kami tempatken pandita GBKP Bandung Pusat enda, sope lenga pindah ku Bekasi, idah kami nge uga kam pe kerina, Guru Tarigan i jenda, terlebih kam Bibi pe kerina, bagi permen bekel kam dua. Maka ning kami Bibi, i bas piga-piga minggu si lewat, bengkila enda sakit, sempat denga kita video call. Baik kila ningku, aminna bengkila enda pake pernapasen, itotoken aku permen, gelah sehat aku, ertoto kita, Bibi. Maka ertoto, sehat kal kam kila, ningku sada sendah ertoto kita. Maka enggo kam mulih ku rumah sanga sendah sehat bengkila enda. Tapi bas piga-piga wari si lewat, dat berita maka bengkila enggo lebe ngadap ku Dibata. Enda pe la ka kebetulen, Bibi. Banci ka ras kaka pe sada ka inganna bagenda. E maka kami pe banci ka idah kami, kam kerina, bage pe ras mama i sebelah, idah kami ka ia kerina, enda kerina tek kami, bage me kepeken keleng ate Dibata bas kecedan ate pe, tetap denga seh kena keleng atena. Maka ning kami, sehat kam, Bi. Gelah la pagi teridah bekilenda lebe ngadap ku Dibata toto kami, cawir kam metua, malem atendu natap anak, ras kempu i bas erkemalangen man Tuhan. E maka bage ning kami man kam kerina, bibi kami kerina pe, bibi Uda, bibi Tengah, ras bibi, ras kerina keluarga Sembiring mergana. Kata Dibata ngatakenca 1 Petrus 5 ayat 7 pe, ampekenlah kerina karena atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam. E maka bage ning kami toto kami, Tuhan masu-masu kam kerina. Bujur. Ihamati kami kam kalimbubu kami, kerina si pulung i bas enda. Nakku, kela enggo sehat. Bage dekahna ia iulih-ulihi kam i rumah sakit. Tapi enda labo peratenta jadi, peraten Tuhan si jadi. Bage pe sendah bapandu sakit bage kam. Tapi enda kerina dung rumahna i surga. Jadi e maka, ya, isuruh Dibatalah buat ulih-ulihina, sebabna enggo ia dung rumahna. E maka ia mulih ku rumahna. Maka kam, nakku, persada arihndu teluna, tah kai pe kerina bage ngata kam. Man kami kerina, bibindu, turangndu, melala kami i Jakarta, banci momon kai pe la teh kami. Tolong ya, nakku, ya. Senina nandendu kal kami, ya. Sehat kam, ras kempu kerina, ntah bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bebere kami, Epi Kembaren, bebere Muna, enggo kepe kam petah sakit nakku la teh kami, e maka enda me sendah la erpudun, seh kata nderbih bas aku mamandu Sinuraya mergana. E maka nderbih kami ce runggun aku, pulung kami kerina mewakili mamandu Tanah Sidamanik seri nembahken Dibata, endapken Dibata ras babanana. Jadi enda me bebere kami, Yeni, ula kam erlolah-lolah, bebere mamana. Bebere kami enda Sembiring mergana, enggo sikap inganna man Dibata, enggo malem penakitna nakku. E maka kam pe pegeh-pegehlah kulandu gelah sehat-sehat kam. Ntah kai bas kam kekurangen lit, yakinndu nakku ngata kam turangndu kerina. Reh kami mis nakku. E maka kam aku jagenda mamindu sangana Palembang nakku. Ula kita kurang ajar mamindu. Jadi, enda pagi bebere kami Junaidi, anak si nguda, kam sambar bapa kepadu nakku. Arak-arak turang si telu. Kam bapa, bas jabu nakku. Kuap nai, abang silih bapakndu reh ku rumahna i Kusar Nembah. Mamakndu ndai reh ku Bandung enda, reh ku rumah. Enda turang, enda beberendu, urus sekolahna nina nai bangku. Enda kuinget lalap, ras silihndu enda kam ku rumah kerinaku. Jadi tugas berekenna man bangku berendu enggo kulaksanaken, enggo dung sekolahndu nakku bebere mamana, enggo kam erdahin, bujur melala man Tuhan. Jadi, kerina kam nakku bebere kami, apai pe kala erndobah, bagi anak beru kami, Kembaren mergana si Bandung enda kerina, tandaindu aku, aku enggo metua 73 tahun umurku. Jadi aku kena asam urat enda, jadi terpaksa ertongkat aku. Jadi, bage pepalai ndahi kam kerina bengkelengna ateku. Sebab aku nari mamandu, Rimau Mungkur i bas Bandung, aku mewakili Rimau Mungkur ras Bandung, Jakarta, Sidamanik, kan Dibata kerina. Jadi enda ingetndu, sebab kita nakku kam, Rimau Mungkur e, baru denga bas Januari enda empat lawes. Turangndu Sidamanik sada Risman, Mamindu Nande Tarma Sinuraya i bas Pakata Medan, mamandu Hendri Sinuraya Jakarta, si bas TVRI Jakarta, nce bebere kami enda Happy Kembaren enda anakku. Enda iloh bas mata denga nge denga bok rah. Tapi bage gia ngasup nge kita kap man Dibata, maka bage kita man banta. E maka bujur melala, nakku bersikap bebere kami, tapi kuingatna si rasa lalap. Selamat jalan bere-bere mamana, juah-juah nakku kami tadingkenndu kerina, ras kempu-kempu ras karandu kerina. Bujur ras melala, tambahi keda. Perpulungen si jenda ate, amal be, terus ikataken man Dibata, bahwa iberekenna kesempatan man banta, aku nemani keluarga terpilih, Kembaren ras Bibi Bus Tarigan, untuk lako memberikan penghormatan terakhir, menaruhken ingan si rasa lalap sekali enda anak beru menteri kami. Jadi, dengan ini hati kami, kalimbubu kami, Milala mergana, Bapak Ibu, anak beru, anak beru menteri, di kami dena merana, Uraya Singa Manik nari, agenca ikut erceda ate, ermolah ate, i bas kelawesen pegila enda, sehat-sehat kami, seh padan pegila enda ras Dibata, enggo lulus sekarajangenna, gundari kita ngukurken sekarajangenta, uga kita jalani kehidupan. Tapi bagi gia i bas kelawesen orang terdekat, pasti kita lolah, kadang kehilangan pegangan hidup, tapi bagi gia erpengendes kami ku Dibata, kami kerina keluarga Sinuraya mergana si Bandung enda ikut mendukung kami. Jadi, em kerna cakap asa gundari, sekali nari ikut erceda ate, sehat-sehat kam, mejuah-juah kam kerina keluarga Sembiring mergana. Bujur, mejuah-juah. Ras perlawes silih kami enda. Seh kata man kam arah senina kami, Agnes. Dibata Jadi, idah kami ndai, kuan ceda ukurndu, tangis kam, mambur terilu. Bas kecedan ukur kami pe kali ceda ukur kami. Tapi bas si e turang enda kerina i bas kekelengen Dibata. Sebab Ia metehsa kerina perdalanen kegeluhen. Jadi, bas e amin gia ceda ukurta, tek kita penghiburan. E maka Dibata ate. Tetaplah kam erpengendes man Dibata. Dibatalah ban gembalandu, em si metehsa kerina bas pusuhndu. Jadi toto kami pedas kam terapul, bage pe ban bebere kami, gelah kam pe tetap seterusna iarah-arah Tuhan, sehat kam tetap. Jadi, bas kami nari, kalimbubundu Sinuraya mergana. Tuhan si mereken kekuatan man banta kerina si erceda ate ras penghiburan. Bujur. Perpulungen, perpulungen si erceda ate. Sikelengi kami, kam anak beru kami, Sembiring mergana si reh kam erkelua. Enggo melala kata pergegeh si nggo isehken man bandu kerina kam anak beru kami. Maka tentuna adi kerna kematen, apai pe kita lanai banci la sipentasi. Hanya tinggal waktu inganta ntah ja kita iban Dibata ngadi-ngadinta. Enda si jadi man ukurta dingen ta erlajar uga wari-wari si enda. Man bandu bere-bere kami, Jenny Tarigan Egi. Enggo ndekah bere-bere kami impalna sakit. E maka piga-piga kali pe kami ertelepon man bandu. Uga kondisi impalna bere-bere mama nani. Ya, enggo kam terakap mama muda ini. Jadi bage tedis kami jenda bas sore enda. Bekas ertenah bere-bere kami kembar mergana. Terlebih kam anak turang kami beru Karo. Dua kam dilaki pupus. Sada nari bere kami di terang. Bage ni kami ndai kam enggo ngerana. Kalimbubu si muda mergana teman kami sendalanen. Bage pemere mamana sada bagi kuras turang dia. Gelah kepui pe banci kelengindu. Adina bere-bere kami kembar mergana, bodung tugasna, bodung ina. Nina Dibata ngasup me kami nerusken dahin si lolo kutadingken beru Tarigan. Bage me nina bere kami kembar mergana man bandu, e maka baleng-balengi pusondu bere mamana. Ula kam rubat-rubat ras agindu kerina, bage terlebih man turangndu. Sebab adi kuinget uga silih bapandu, erkesiwen pengeran, bage pe bere kami kata Egi. La kal mertubul ngerana man bangku, mamandu. Bage la ia si kusongndu bere mamana kerina kita keluhen Dibata metehsa. Usaha enggo lakukenndu, asa gegeh ngasupndu bere mamana enggo kerina lakukenndu. Ertoto kerina kita enggo ertoto, kerina keluarga enggo ertoto. Pekainen dan bibindu, jadi bening nari. Kurang dan informasi apa pe ia. Em kepe, bas kita geluh lit kurang. Em tandana maka, tapi tehna kita, lau kita sempurna. Em maka bereken denga gegeh man kita. E maka bage me kami, kami mamandu, jega pe mamindu. Enda, edahku. Jabu Sebayang mergana. Erkondangken kalimbubu Wilang mergana. Bage ningku, bebere mamana. Bage pe kam beda ras bebere kami Sembiring beru Kenayan mergana. Meri, bage ka pe bebere kami Milala mergana. Tentu arih-arih kami usah. Adi seni abangndu lanai ras kita. Uga kam banci sada arihndu. Ya, gelah banci kam aturken kempuang tentuna langa botehna. Langa lit pengatanna kempuang, amin pe buka alam. E maka em ajar-ajar sendu, kuberi mana. Ina kam ya. Em, kuakap kata si banci kusehken bas kami, kalimbubundu, Perangin-angin mergana, kami tading si salam. Adi jenda tak apa ingat kami Bandung enda la kam tandai kami kerina. Tapi kempuku lit i jenda. Arah Cimahi ia tading, e me Chandra Perangin-angin. Bage pe seninana Nikodemus Perangin-angin. Enda ntah apa bai kam pagi perlu kami kalimbubundu Tambar Malem mergana. Elah mis tenahkenndu cinta salib dahinndu apai kam anak beru kami Kembar mergana. Enda ningku Dibata si masu-masu, gelah sehat kam kerina bere-bere kami ras kempu kami kerina. Bere-bere kami sitaruhken kari pengias pengadinna, nderbih kita puteran sora, kari kita puteran kita. Bage pe kami Dibata si masu-masu gelah sehat-sehat kita kerina tadingken bebere kami Kembaren mergana. Bage pe kami bujur ras mejuah-juah. Kak Jenny, Ipal, kenapa sudah lama sakit? Dan aku sangat tahu bagaimana rasanya merawat suami. Sesak luar biasa kadang-kadang, Kakak. Dan turangku sudah lama sakit. Kam sungguh luar biasa, Kak. Merawat turangku. La lit si murah-murah karina ditinggal. Turangku enggo senang ras Tuhan. Toto kami, sehat kam. Ampas terapul, sehat bebere kami ras kempu. Si pagi datndu kemalemen ate, Kakak. Bagi kami, Mary, Menda, si kelengen kam teruna ateku, si tatang-tatangen, gelah kakakta lakapna melungun, tetap igejapkenna keleng ate Tuhan. Bage kam, Kakak, turangku enggo senang ras Tuhan. Kita pe pagi, adepku ia nge kerina, cuman si lebe-leben kita. Sabar ras megegeh kami nande tigan. Dibata si masu-masu, bujur. Jadi, terakhir, terus mulih-mulih ku rumah bibi enda. Terakhir kami jumpa, perjumpaan tahun baru di rumahta. Jadi, kusungkun kan ningku, uga kam dua di bas lapangan enda kita kapan acara ningku. Ih, dem sikap kal kuakap. Lanai musuh ikan kan kundai ini. Jadi, reh kam masuk ke rumah depan ningku. Enda kenangan terakhir ras kami bas PJJ Tersun Kopo. Jadi, man kam pe, Bibi, semangat terus, Bi. Karena bapa enggo secara pribadi aku adi bas kiniteken luar biasa. Adi aku rusur kuban tentang firman Tuhan si agak sulit kuakap, ia mesur jawabsa bage. Kadang-kadang bas adi aku merasa kehilangan. Jadi, man kam pe, Bibi, cepat kam terapul, adi kai kam kekurangan ngata, Bi. Gelah bas si seda ukur ndai ngata kam gelah banci kami ulih-ulih kami kam ku rumah. Jadi, bas kami enda kata pergegeh, bujur tambahi rumah. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Adi sekali jenda, puang kalimbubundu Milala mergana. Beratna sekalenda ras kam kita turna renda, Bang Tua, Bapa Rina ras Bang Bapa Rina. Tapi bagi peradaten, Bang Tua, adi sekali jenda turang Ande Edi, dah kami, adi keleng atendu, ngarak-ngarak silih enda, latih gia daging ula, tapi erkiteken keleng ate Dibata si enggo itanamkenNa i bas pusuhndu. Tungtungkenndu keleng atendu man silih. Bage pe man turang kami, silih kami. Dari enda ras silih duana. Aminna gia kari bo. Taruhken silih enda ku inganna. Tulih-tulihkendulah turang kami nai kita tadi. Anak beru kami, si kelengi kami, Sinuraya mergana, Perangin-angin mergana, ras kerina temanndu sekalak. Anak beru menteri kami, Tarigan mergana, ras kerina temanndu sekalak. Memang erkiteken kedauhen kita, kami Bekasi, kami jenda, Sentabi kami turang, e denga kami seh erpagi-pagi erkiteken situasi. Hari-hari kami ras Yuda Cibending lebih. Kami jam 5 berkat nina. Kami pe aturken kami perban kami Yuda. Lampas kami pagi berkat ningku. Tapi enggo ialoken kami turang. Manah-manah, morah-morah, tandana silih kami lanai rumah. Toto kami, megegeh kam, ras bebere kami ras kempunta. Kitik denga itadingken silih teman guru-guru. Em selama enda si nambahi kesehatenna. Abitna gia sada bulan denga si bentasi tahun si mbaru enda. Memang ceda ateta. Tapi erkiteken sieteh ia ku ja lawes. Ceda ateta ndai banci berubah jadi keriahen. Erkiteken silih enda sampai akhir hidupna secara kiniteken ipertahankenna kinitekenna. Secara peradaten lanai ia nadingken teguh nolo. E maka turang, megegeh kam, sehat kam, kempunta ras bebere kami, bage pe kam kerina anak beru kami, Sembiring mergana, keri kami kita. Di bage man kuakap sitik katena, megegeh kam kerina, anak beru kami, anak beru menteri kami. Bage peseh kami man impal kami Dudi, kerna pengalon kami, manah-manah si enggo seh man kami, iteruskenndu ka pagi man biak-sebiak kami, Medan Kalajahe sekitar. Bage nang toto kami, Dibatalah si ngapusi iluhndu, bage pe si ngapusi iluhta kerina. Enda gia ateta, Dibata si mereken gegeh man banta ngasup kita ngalaken situasi enda. Enda kuakap sitik kata i bas kami, man kam anak beru kami, Dibata masu-masu kerina. Bujur. Bana lebe, bujur man Tuhan. Bas suasana duka pe, teridah kelengen bas kita, tak Karo, ka banci peradaten erdalan mehuli. Enda me kinibayaken. Jadi, perlu terus dilestariken. Mebage kami pal si bere mergana. Abu ban kami sesama pengurus setune maka bage ni kami. Wari Senen ndai, bibi beru Tarigan, Bengkila Sembiring Kembaren, ras silih kami sada pe kam erdobahen. Enggo ituduhken Dibata kedidayanna. Enggo idilona Bengkila si nguda naras ngadep ku lebe-lebena. Situhuna adi secara jelma si nuria, labo terterimana. Kurangen-kurangen nge iakapna lalap penambahen. Tapi erkiteken kita enggo ngaloken Yesus Kristus bagi Juru Selamat, Bibi Beru Tarigan, pala-palai harus kita siap ngalokenca. Sebab Ia si mada kita, ta mulih kai kita ku Ia. Bage me enggo idalanken ila Sembiring Kembara. Jadi, begi kami uga perjuangenndu ngarak-ngarak bengkila. Bengkila kami, bibi kami, ras kami kerina. Enggo dengkehken kami, uga pengkelengindu bengkila enda. Tapi bagi ningku ndai, enggo latih akapndu kerina anakku nina Dibata, ras kami maka lanai latih. Bebere sia ngenca lit pengadi-ngadi si la erkeri-keri. Jadi, aku erbelas erkiteken kalimbubu erkundang silih kami, Bapa Regina Sembiring Kembara. Kuakap Bibi, tetaplah bagi si gelgel, meriah kal ndai kuakap begikenca, uga ketutusen bengkila, ikuti PJJ, cukup kritis ia bagi saran-saran konstruktif. Bage pe kam uga melayani i bas perunggun GBKP Bandung Pusat. Jadi, toto kami, Bi, kam tetap tangguh, tetap erpengarapen, ras mindo gegeh hanya kepada Yesus Kristus Sang Juru Selamat. Alu bage tentuna, Bibi, kam tetap megegeh. Bengkila, dua nari kam je bengkila, bibi kami di Jakarta, bibi kami si jenda, bage pe bibi kami kerina si beru Sembiring Kembara. Kamlah tetap tuduhken Jesus keleng-keleng bagi si gelgel. Janah Dibata kerina si masu-masu pribadi bas pribadi. Maka ngasup denga kita usur si tatang-tatangen i bas si guapana pe i bas pertibi enda. Jadi terakhir kuakap, bengkila, selamat jalan ku Peken Pardis. Seh pagi reh Yesus Kristus kedua kaliken. Iaminken kami, kam ras ku surga. Jadi ngendo bengkila bibi kami, bengkila kami, kerina silih kami, supir kami, sada pe erbahan, tetap geh. Bage-bage, Dibata si masu-masu kita kerina. Haleluya. Amin. Begitu kan. Ini nama kita, ibu kami, PP kami kerina, aku merasa gila, teken, guru kami, turangku, Bapa Regina, janah pe kami ras bengkila enda, ai langa buat Bapa Regina, Nande Regina, kami nim bengkila enda. Sebab kami nai kitik-kitik nari kami tetangga. Bengkila ini adalah orang yang baik sekali. Jadi, Kenca enggo 30 tahun kemudian, jumpa me kami i bas kerja. Jumpa kami meriah kal akap kami. Ternyata e me pertemuan terakhir ras kami ras Lenda. E maka bage me bibi, sehat-sehat kam tadingken bengkila, bage pe ras bengkila, bibi kerina, sehat-sehat kam tadingken bengkila enda. Bage pe man agi kami nande Regina, enggo pe lawes bengkilanta nak, kelengilah bibinta, bagi uga kam gelgel kelengi bibinta. Enggo pe lawes bengkila enda. Gelah ula pagi akap bengkila, akap bibi, erpenanggahen ia lanai i rumah. Jadi aku pe bage ngenca bas aku nari, selamat jalan bengkila, selamat jalan temanku masa kecil, kami bas Jalan Kapten Palabangun. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Apalagi kita dari dulu ta sanana, apalagi bani ngerana ngalo-ngalo dari dulu Bapa Egi. La ku beluh Bapa Egi, dilaki kami te ngajari aku Bapa Egi. Bapa Egi, mbue pedah-pedah iberekenna karibubuhenta. E maka i bas enda, iluh pe bas ata denga nge, kin seh kami ranan kami pe kari akapndu kurang tengteng. Maafkenndu kami. E maka pertama, la kal kataken kami bujur, man kam kerina kalimbubu kami la erpilihen. Kuberekenndu sada tambar kempak kami kerina. Tambar makana kami harus kuat. Agi kami harus sehat. Sebab kita kalak si erkiniteken reh nina Dibata, kam si lanai erteman, kam si mbalu-mbalu, temani kam. Kesangapen kubereken man bandu nina. Enda kuakap enggo jemak agi kami enda, maka i bas ndalani kegeluhen enda, i bas doni enda, makana tutuslah kam ku Dibata, ikutken kata Dibata. Kam sekalak majelis gereja tentu enggo buen pengalaman ras pemetehndu. Makana siidah pe bas pengalaman-pengalaman kegeluhen, kalak si mbalu-mbalu la enggo pernah kekurangen. Kalak si mbalu-mbalu maka anakna kempuna ipesehna kerina sekolahna. Ras berekenna sada kesehaten, ras berekenna sada penghiburen alu pasu-pasu kata kalimbubunta ndai. E maka i bas enda, lala kataken kami bujur man bandu, ertoto kam usung nandangi kami kerina, lebih-lebih kempak agi kami enda, gelah i bas wari-wari si rehna pagi, ibegindu berita, maka agi kami enda nande Egi enda sehat-sehat, penakit si lit i bas sia, enggo ibaba senina kami enda nangkih ku surga. Jadi ia pagi enggo banci terhibur. Ma bage? Jadi enda kata i bas kami nari, Tuhan si masu-masu ranandu, Tuhan si memperdalam kata ndai bas pusuh peraten kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Apa denga si nambahisa, enggo me katandu ras kerina. Oh, ya. Ya. Bujur sikataken man Tuhan, bage pe kam, kami Kembari mergana, puang kalimbubu kami Ginting mergana, Karo mergana, Tarigan mergana, apai pe la erbahan. Ndai peri kami Karo mergana, sabna maka bage ningku, aku kaban jahe nari. Rang, Mama, eda, permen kerina, tabi kam man bandu, ntah pagi ndai, ngalo-ngalo Kembaren mergana, ngalo-ngalo kami anak beruna, ula kap kitik ukurndu, ula sakit ukurndu, sangkut tama kesehatan, tama rezeki. Enda me man bandu kerina, keluarga besar, kalimbubu kami kerina sangkut nggeluh. Em kata kami ras Kembar mergana, ras anak beruna. Aku pe ngataken sitik man perpulungen banta kerina. Bas wari enda kita ngumpul. Perpan wari enda kita ceda ate. Bapak Edi, tua Edi lo kata. Aku pe ngerana jenda man bandu, aku sama Nande Edi. Kami mengucapkan turut berduka cita man bandu, ya. Harapan kami, gelah kam tetap kuat, tetap sabar. Karena aku pe enggo kualami bagi si alami, si alami Nande Edi. Kami harap selalu kepada Tuhan untuk kami dan kami berjalan dan kuat bersehat. Dan Bapak Edi, adingku, adingku, si surga kami ras. Kami nanti kerja dari Jakarta, Bapak Edi. Ras kami kita rusur. Kita pertandingan main, Bapak Edi, mau main kuasa. Kita ini Bandung enak. Kita dua, dua, dua. Tuhan, Bapak Edi, kami persoalanku. Aku rusur man bandu. Minta pendapat. Tetap kehilangan aku, Bapak Edi. Bapak Edi, belum. Bapak Edi. Aku pe ngerana sitik. Suatu kenangan yang sangat indah yang tidak bisa kami lupakan. Pertama, waktu hari Senin, Nande Egi cerita di Bandung nari, kaka, kemarin daftar kami ke Harapan Kita, karena dokter hanya praktek. Kami akan datang hari Rebo, kira-kira jam 3 kami sampai di Tebet, nina. E maka i bas wari Rebo i jam 3, kalak enda enggo seh i Tebet. Yang paling tidak bisa saya lupakan, si Happy atau Bapak Egi, karena gambar kaka ras abang. "Kakak, aku sakit, kakak, sakit benar. Abang, aku sakit," nah, memfoto i dinding. "Ah, kami medemi teruh, Kak," nina. E maka pagina kalak enda robat ku Rumah Sakit Harapan Kita. Ah, ikataken Mama Maren, "Reh kam, Bi," nina man bangku, sebab aku kaka si Happy enda. Ah, reh ateku, la aku reh sebab togo kal kari ateku, ateku kan. Sebab si Happy enda ceritana, 5 tahun umurna mbarenda, enda idilo Dibata. Meriah kapna bagi si, ia kiam-kiam, kiam-kiam ia kan, sebab nterem jelma. Ba, hari peteluken kade-kade enggo mulih kerina. Melo nge akapna. Andung ia, "Aku mau bobok sama mama, aku mau bobok sama mama," nina. La tehna nande enggo idilo Dibata. Bagi kam kedah si ia lenda, kiam, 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 ia la tehna lang nanggo kuakap lawes. Hari Kamis ndai, ya, pagi kami subuh-subuh mulih Bandung. Hari Jumat, sebab hari Jumat e si ziarah nina. Dah nina, "Meren, ya hati-hati ya tukang kalau pulang," nina. Ya nina, karena arah. Aku tau-tau lanai bo, "Tuhan, tolong kal agingku enda maka malem minggu belah." Aku tau-tau hanya, "Tuhan Yesus, Kam yang tahu mana yang terbaik untuk agingku." Sebab adi nggeluh pe agingku enda di merana ia setiap waktu. Sebab waktu i Bandung pe kata-kata man aku, aku besok. Kepina aku, "Yesus, tolong aku, doakan aku, ya, la kusanggup perninta. La kusanggup, tolong aku. Ai, kam 20 tahun sanggup kam dalan-dalan, aku 60 tahun ku bage enda," nina. Tidak tahan saya ngeliat dia kalau dia ngomong. E maka ertoto aku, "Tuhan Yesus, Kam ngetehsa mana yang terbaik. Aku tidak minta dia baik. Kalau memang idilondu i jah lebih enak, idilolah, tidak apa-apa, timbang merana ia," ningku. E maka i bas wari Senen, kasus ziarah nina nande Egi, Happy atau Bapak Egi, idilo Dibata. La ku main-main sengkit bage kepeken geluh enda. Rupana ia ndai lawes ku Tebet. Mindo ijin ia man kaka tuana, man abangna. Oh, ia pe reh atena nina kuakap ia. Tetapi kita tahu kalau kejadian itu udah lewat. Kalau belum lewat, oh, reh ia ku Tebet. Jenda nari aku berkat atena. Padahal abang, kakak sakit nih. Kami kepeken calo sedai maka si erti. Kai si Happy reh ku rumah kakana ras abangna panik kepeken atena. E maka i bas wari Jumat e idilo. La kami ngan, la kami, la tertahan kami senggetna. Sebab ateku adi idilo Dibata pe si Happy. Paling setahun nari. Tau-tau bage pedasna, je reh ateku. Lalah enda kataken Tuhan Yesus ndai. Tuhan Yesus, Bapa si memberi agingku enda. Aku la kupindo malem adi menderita ia. Mana yang tersenang? Berarti reh ateku. Oh Tuhan Yesus, ampunken agingku enda maka la terlalu menderita. Jadi dari e kuidah ya, aku kiam-kiam aja si Iel, Iel, seri kal kam anakku ras bulangndu pe merenda, bagi kam nakan, sebab merenda, ia umur 5 tahun, enda si Iel pe 5 tahun. Jadi, reh ateku, enda kenangan yang tidak bisa dilupakan, kenangan yang akan saya simpan seumur hidup saya, bahwa adik saya sudah bersama Tuhan di surga. Amin. Man si hamati kami, kalimbubu kami puang tersukuah. Bujur kataken kami man bandu, ja ras itabi kami man bandu, kalimbubu kami, ja kami anak berundu, tah lit si kurangna i bas perdalanen kalimbubu kami Kembar mergana. Bage pe kami anak beru Kembar mergana, mbue kataken kami bujur man bandu, i ja duri nari terus ku cikur wari enda, luar biasa kam bas rukun gereja nari. Pengkepkepndu kami keluarga besar Kembar mergana. I jenda kami anak beru Kembar mergana, mbue kal bujur kataken kami man bandu. Bage pe terus ku teman riah. Man mama kami, selamat jalan, Ma. Terus pinterlah kam perdalanndu ku surga ras Bapa i Surga, tadingkenndu kami beberendu sehat-sehat. Totokenndulah kami, gelah kami kerina jenda anak berundu sehat itadingkenndu. Bage pe kam mami, bage pe dek. Kuat tabah kam ngadapisa, kami anak berundu lalap nge kam kendu kami. Aku pe labo melala ngerana, ibarat jenda bujur. Dulu waktu Bapak meninggal, aku kira paling sedih yang aku rasa. Tapi kemarin waktu aku dengar Pak Uda udah dipanggil, rasanya tuh hampir sama waktu Bapak juga dipanggil. Rasanya juga sama-sama hancur, sama-sama sedih. Nah, kemarin waktu pulang ke Bekasi, aku sampai nanya terus sama suamiku, "Kenapa harus Pak Uda?" Kan mungkin memang sudah jalan Tuhan, dan kita juga tahu Pak Uda gimana sakitnya belakangan ini. Ikhlas? Ya, tapi kenangan sama Pak Uda banyak banget, terutama setelah Bapak meninggal. Pak Uda udah jadi pengganti Bapak. Pasti bakal kangen sama WhatsApp group yang rame sama Pak Uda. Kangen sama nasihat Pak Uda. Pak Uda udah capek banget. Yang kuat. Nanti kalau Ma Uda bosen di Bandung, main ke rumah ya, Ma Uda, ya. Ada Mama, ada kita. Ntar kita jalan-jalan atau ke mana. Ya. Ada Egi, jaga Mama ya, Dek, ya. Jaga Bapak kita. Pak Uda, selamat jalan, Pak Uda. Salam buat Bapak juga di atas sana. Ya, saya tambahkan, pertama-tama kita mengucap syukur kepada Tuhan, walaupun di dalam berduka, apa pun itu, tetap kita mengucap syukur kepada Tuhan, karena pada hari ini kita masih diberi kesempatan, diberi kesehatan, ya. Tulangku na burju, ini tulangku na burju, adik mamakku yang paling bontot na burju. Kemarin, kenapa yang membuat aku rasanya gamang? Hari Kamis, hari Rabu tulang ini datang ke rumah mamaku. Kebetulan kami tinggal di rumah mama kami yang sudah almarhum. Daftarkan aku ke Rumah Sakit Harapan Kita ya, Mak Morin. Ya, Tulang. Kudaftarkan. Kamis berangkatlah ke Harapan Kita, tidak mau pakai kursi roda, tidak mau pakai oksigen. Dengan gagah dia jalan masuk ke dalam Rumah Sakit Harapan Kita, ya, yang biasanya sedikit-sedikit harus pasang oksigen. 3 jam lebih dia bertahan tidak pasang oksigen. Pulang ke rumah, "Bagaimana, Tulang?" Ya, katanya ada ditambah satu obat lagi. Ya, Tulang, cuci darah tiga kali sehari, seminggu tiga kali ditambah. Aku bilang sama Mami, "Mami, tolong bilang profnya tiga kali." Oke, akhirnya disetujui sama prof, ya. Cita-cita Tulang memang katanya mau berobat ke Penang. Cuman aku berkonsultasi dengan Mami, bagaimana mungkin kita membawa Tulang ini ke Penang dengan kondisi seperti ini. Secara medis harus didampingi oleh tim dokter. Okelah, kita cari ke second opinion ke Rumah Sakit Harapan Kita. Kalau soal kenangan, banyak sekali kenangan aku sama Tulang ini. Saat Tulang ini diwisuda di Jepang, aku dan mamaku yang menghadiri wisudanya dengan nilai cum laude. Tulangku ini super, super pinter. Ya, super, super pinter. Ya. Aku nggak bisa lagi bilang kenangan apa. Musti mampir dia ke rumah mamaku di Tebet untuk terakhir kalinya dan dia pun pergi. Ya, hari Jumat jam 2 pagi. Pulang-pulang ya in, pulang-pulang ya Mama Borin, kuantar sampai mobil. Yang sehat ya, Tulang, semangat ya, Tulang. Ternyata hari Senin Tulang sudah pergi, tapi sebagai orang beriman, Tulang sudah tidak sakit lagi. Kita boleh sedih, tapi tidak boleh larut ya. Dia sudah senang ketemu opung di sana, ketemu kakak dan abangnya, ketemu mamaku, ketemu bapakku, semua dia sudah ketemu dan berkumpul di sana. Ya, selamat jalan tulangku na burju. Pasu-pasu kami yang masih di sini, Tulang. Pasu-pasu Tulang sangat berarti bagi kami, Tulang. Untuk Mami, Tulang, Mami, sudah cukup, Mami, perjuangan memang sampai di sinilah perjuangan Mami, Mami, ya. Mami boleh bersedih, tapi jangan berlarut, Mami, ya. Sudah diatur sama Tuhan itu semua. Yang kuat, Mami, Tuhan punya rencana yang baik. Doa kita ada yang tidak dikabulkan, tetapi percaya Tuhan pasti memberikan yang terbaik buat anaknya. Itu pesan aku dari Mami. Buat bibi kami, Egi. Bi Egi, mana Bi Egi? Bi, titip Mami ya, Bi. Ya, nggak ada lagi Bapak Egi. Egi mesti tahu, begitu sayangnya Bapak Egi sama Egi. Kakak yang tahu. Karena tulang ini sering banyak bercerita sama kakak ya, Bibi. Jadi Bibi, mulai hari ini, Bibi harus menjadi anak kebanggaan bagi Bapak, bagi Mama. Ya, Gi, pesan dari kakak seperti itu ya, Bi. Ya, jaga ya, Bi. Yel, ya, Bi, ya. Karena Yel masih kecil ya, Nak. Ya, secara tutur memang ini bibik aku. Walaupun secara umur aku lebih tua, tapi dia bibi aku. Jaga Mama ya, Gi. Ya, jangan sia-siakan perjuangan Bapak Egi, karena kakak tahu Bapak Egi sangat mencintai dan menyayangi Egi. Ya, ya, Gi, jaga anakndu. Ya, ya. Mungkin itu aja dari kami. Kami yakin dan percaya sebagai orang beriman, karena Tuhan sendiri yang berfirman, "Di mana Aku berada, di situ pun kau berada." Jadi aku yakin tulang ini sudah senang sama mamanya, sama opungnya, sama mamaku, sama bapakku ya. Selamat jalan tulangku na burju. Titip salam buat mama dan bapakku di surga. Horas. Bujur, rekam sitik saja kam. Oh, bentar nanti. Puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, kita dapat berkumpul untuk melepaskan kepergian tulang kami yang tercinta. Saya atas nama adik-adik mengucapkan bela sungkawa sedalam-dalamnya kepada Nantulang dan kepada Egi. Kami percaya Tulang sudah bahagia bersama Mama, karena Tulang dengan Mama sangat dekat sekali. Aku ingat dulu, pada saat Tulang sekolah di Jepang, dia mendarat di bandara, aku yang menjemput sampai ke Bandung. Dan waktu aku bimbingan tes di Bandung, Tulang menemani kita, saya, Tulang dengan Jenahan. Jadi saya dengan Tulang sangat-sangat dekat. Dan kami merasa kehilangan. Sebelum 2 hari pulang ke rumah Bapa di surga, dia sempat tidur depan Bapa dan Mama. Nah, sekarang Tulang sudah bertemu dengan Bapa dan Mama dan semua opung leluhur kita di surga. Nah, Tulang, sehat selalu, sabar, tabah. Egi, mana Egi? Egi, jaga mamamu baik-baik ya. Hidup yang baik dan benar. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Sekian dan terima kasih. Horas. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kami enda impalndu nande Tigan. Mereka ro, anak Serdang. Jadi, Abang enda enggo melala kenangan-kenangan si ibelasken tentang ia. Ia enggo senang sikerajangenna, sudah damai yang dia dapatkan, hilang semua sakit penyakitnya dan masalah hidupnya. Gundari kami ngerana ate kami man bandu, Kak. Impalku, kitik-kitik nari kita ras, rumahta pe sada dinding kaban jahe, asa gundari pe kita tetap rimpal rasa lalap. Labo melala ateku kata kubelasken sebab wari pe enggo ciger, Kak. Jadi, aku tahu kam bagaimana orangnya, orang yang kuat, tabah. Jadi doa dan harapanku, kam sehat, terus berjuang untuk hidupmu kan harus berlanjut. Abang sudah damai, Kakak harus melanjutkan hidup. Jadi, sehat-sehat terus kam. Semoga Kakak setelah ini bisa mendapatkan, selama ini kan udah cukup capek ya mendampingi abangnya. Tuhan bilang, "Jenny, udah cukup aku. Enggo kupesikap ingan bulangenndu." Ya, maka kam banyak keahlian-keahlianndu yang masih bisa kam terapkan nanti di dunia sosiologi. Jadi, enda me kata bas aku nari, Kak, sada nina ateku kuendeken man Mama Biring enda. Kena kam enda wari bage, langit pe enggo erkire-kire. Mulih ku rumah nari, erdahin isapa. Lawes me kam mejuah-juah pulang, Mama Biring. Tading beru Tigan, tading mejuah-juah bage nge nindu turang. Keleng ia dage Biring bage nge nindu turang. Sehat-sehat kami, terusken geluh kami. Sehat, Bang, sehat, selamat jalan, Mama Biring. Sampai ketemu nanti di Jerusalem baru. Bujur, juah-juah man banta kerina. Opung, semuanya terima kasih udah datang buat melihat Bapak yang terakhir kalinya. Pak, kita harus kuat, Pak, tinggal kita, Pak. Semua keluarga, makasih, doain kita aja biar kuat. Sering-sering kunjung.